Niti ni, April 19. Tuni ading Gamlak Vakna a lian 5, a neu 5 pan 10. Khelhna khat peuhpeuh gamta in a mawh leh a gamtatnasa a khelhna pulak ding hi. Amah in a tatkhelhna ah a kicingin din kik ding hi. Gamlak Vakna a lian 5, a neu 6 pan 7. Mawhpuak lakna thupi. Thukhen mangpa khat in sumbuk vangute tawh kisai thukhen dan a namtuam khat zang hi. Sumbuk saite i mawtaw khawlna munah mawtaw sawpsak hi. Mai-ah tua bang guktakna a om loh nading le khelhna i nunggu phawksak nading ahi hi. Gamtatna khatpeuh in nunggu nei ahih manin mawhpuak lakna thupisak hi. Thukhen mangpa thukhen zia in Gamlak Vakna a lian 5, a neu 6 pan 7 sunga thuhilhna hong phawksak hi. Khelhna khat peuhpeuh gamta in a mawh leh a gamtatnasa a khelhna pulak ding hi. Amah in a tatkhelhna ah a kicingin din kik ding hi. Hih sungah Pasian in khelhkhakna thei ding, mawhna pulak ding le kipuahphat kul ding cihte thupisak ahihna i mu thei hi. Tua ciangin Israel-te in thuman khat mukhia uh a, Israel khua le tual sunga thukhunte tawh kituak lo khelhna khempeuh a bawlpa pen Topa tungah a khial cih ahi hi. Tangpite mai-a mawtaw sawp cih pen lungngaihna le vaipuak lakna a piangsak khat a suah mah bangin, Pasian in Israel mite zong a mawhna uh lungsim takpi tawh a kiphawk kik ding uh leh mawhna pulakin mawhmaina a zon nadingun sawl hi. Suahtakna taktak cih pen gamtatnate maingatin puahhuaite puahin ama hehpihna i pom ciang bekin a kingah ahi hi. Tuni Pasian mai-ah lungsim takpi tawh i nuntak zia tawmvei lungngai kik dih ni. Kilemkikna le ditkikna a kisapna mun i zon ciangin ama hehpihna le mawhmaisakna in a cingtak nuntakna hong ngahsak ding hi. Na khelhkhakna mi khatpeuh tawh kisai kilemkik nang bang sem ding na hiam? Bang hang ditkik ding kisam hi ding hiam? Kong it Pasian, ka khelhna mun hong lak inla, kilemkik nading le ka ditkik zawh nadingin hong huh